Амгы үеде бүгү делегейде тыва дылда 280 хире кижи чугаалажып турар. Чылдан чылче тыва дыл кырында чугаалажып турар улустуң саны эвээжеп турары чажыт эвес. Ынчангаш бо чылын Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институду тыва дылды камгалаарының аргаларын тып, улуг ажылды чорудуп эгелээн. Ол аргаларның бирээзи төрээн дылын интернет четкизинде алдаржыдып чоруур улусту деткиири. Тыва дыл хүнүнүң бүдүүзүнде эртемденнер «Арткаас» студиязынга интернет четкизинде төрээн дыл кырында контент кылып чоруур улусту аңгы-аңгы номинацияларга шаңнап мактааннар. База чылдың эгезинде бистер Тываның Баштыңының грантызын удуп алган бис. Ол грантының «Марафон Миллениум» деп аттыг гранты. Ол грантының кол утказы болза тыва дылды интернетте, интернет четкизинде ажыглалын калбартыр деп ындыг сорулгалыг бис. Ынчап кээрге ол сорулгавыс чедип алыр дээштиң, бо чылын тыва дылда интернет контент деп премия берип турар бис. Ол премия болза сес аңгы номинацияда. Тыва дылды интернет четкизинде алдаржыдып чоруур дээш, социал четкилерде төрээн дылында арыг болгаш кумагалыг бижип турары дээш, төрээн дылында тергиин видео контент кылып чорууру дээш, оон-даа өске номинацияларның киржикчилери ужуражылгага келген. Төрээн дылын интернет четкизинде алдаржыдып чорууру дээш деп номинацияда дөрт кырдыкчы илерээн. Олар кымнарыл дээрге Ишкин оглу, Чодураа Чооду, Борбаана Баржай дээш тыва дыл кырында контент кылып чоруур блогерлерни демдеглеп шилээнниң соонда Сайлаана Хертек тиилекчи болган. Социал четкиде шынап-ла тыва дылга бодумнуң арынымны каастап, чараштап болгаш үргүлчү хүннүң-не тыва дылым кырында чугааланып тур мен. Тыва дыл шынап-ла дыка ханы болгаш чараш уткалыг, бистиң ам өгбелеривистиң арттырып каан эң кол ыдыктыг үш үүлүнүң бирээзи. Социал четкилерде төрээн дылында арыг болгаш кумагалыг бижип турары дээш деп номинация. «ВКонтакте» деп социал четкиде Орлан Дамба-Хуурак, Кежик Коңзай, Мерген Ондар, Меңги Ооржак арынын чүгле тыва дыл кырында чорудуп турар. Оларның аразындан Орлан Дамба-Хууракты тиилекчи кылдыр демдеглеп турар. Чүге дизе тыва дыл кырында шүлүктерни бижип база концерттерни салып, хууда арнын сайзырадып турар. Ынчап кээрге бо номинацияда болза тиилекчи Орлан Данчевич. Ишкин оглунуң «Эне Тывам» деп каналы төрээн дылында тергиин видео контент кылып чорууру дээш деп номинацияга тиилекчи болган. Бо-ла бөлүккө «Ава медиа», «Аржаана сүрүнү» база күрүнениң телерадиокомпаниязы Тываны демдеглээн. Төрээн дылынга делегей четкизинде өөредип чорууру дээш деп номинацияда ийи каналды демдеглеп шаңнаан. Олар болза ортопед эмчи Амырсанаа Норбунуң каналы болгаш база бистиң 108 каналдан Чечек Берлейни шаңнаан. 108 дугаар каналдың социал четкилерде арыннарында үнүп турар «Тыва дылды катаптаалы» деп дамчыдылганы демдеглээри чугула. Чүге дизе социал четкилерде улустуң тыва дыл кырында бижип турары частырыглыг апарганы дүвүрелде оттуруп эгелээн. Ынчангаш бо дамчыдылга хөй-хөй көрүкчүлерге дузалыг болуп турары магат чок. Аныяк өскенге төрээн дылын ыры-биле дамчыдып чорууру дээш деп номинацияга «Аялге мюзик» болгаш «Хөөн» студиязын демдеглээн. Проектини кылып турар организаторларга дыка аажок өөрүп четтиргенни илередип турар кижи-дир мен. Бистиң каналдың мурнундан ам-даа соонда тыва дылды сайзырадыынче силерге чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бо номинацияга «Хөөн» студиязы шылгараан. Оларның «Тыва чемим» деп ырызын шупту чаштар ырлажып турары чажыт чок. Ынчангаш бичии чаштарга тыва ырларны чаартып бижиирин эртемденнер кыйгырып турар. Шаандагы «Самолёдум», «Бодаган» дээн ышкаш ырлардан өске чаштарга амгы үениң ырлары чок, барык бижиттинмейн турар деп болур. Дараазында төрээн дылында мобильдиг капсыргалар кылып чорууру дээш деп номинацияга Али Күжүгет шылгараан. Шак мынчаар шаңнап, тыва дылда интернет четкизинде чугааланып, ону алдаржыдып чоруур кижилерни деткип чоруур болза, аныяк өскен хүн бүрүде дыңнап, төрээн дылынга чаңчыгып, тыва дылдың салым-чолу экижиир дээрзинге идегел улуг. Премиядан аңгыда Эртем-шинчилел институдунуң кылып чорудуп турар ажылы-биле таныштырган. Чижээ, 2024 чылда Яндекс очулдурукчу тыптып кээрин база тыва дылдың шын бижилгезин хынаар системаны кылып турарын сонуургадып көргүскен. Вот, сегодня идёт снег. Вообще, да, какая-то магия. Очень здорово. Ук системаның ажыы чүл дээрге социал четкилерде кижилер тыва дылда бижиксеп турар, ынчалза-даа бижээш хөй частырыглар кылып турар. Сөстү частырыглыг бижиптерге эдиптер кылымал угаан. База 2025 чылда тыва чугааның тодарадыкчызы тыптып кээр деп идегеп турар. Ук программаны кылырда 300 шактан эвээш эвес тывалап каан домактар херек. Ону кылыптарга тывалар шупту демнежип номчуурун кыйгырып турар. База тыва чугаа синтезатору, тыва дылдың кылымал угааны, колонка дээш оон-даа планнар улуг. Төлевилелди Али Күжүгет, Айраа Монгуш дээш оон-даа өске чырык угаанныг идепкейжи аныяктар ажылдап кылып эгелээн. Тываның Эртем-шинчилел институдунуң эртемденнеринге база төрээн дылдың премиязы Тыва күрүнениң «Оскар» шаңналы дег бедик үнелелдиг шаңналы болуп, Тываның хөгжүмчү театрынга «Кызыл хевис» кырынга тиглекчилерни шаңнаар деңнел кээр боор дээрзинге идегел бар. Долма Дирчинчап, Марат Эңмекей, 108 дугаар канал.